Праздник крымско-татарского языка ко Дню родного языка устроили в Киеве в детской библиотеке имени Тараса Шевченко. Библиотекари рассказывали о книгах про Крым и историю крымских татар. Не обошлось без песен и стихов. Та на серці так печально, що не можна передати. Не скажу, що море грає, море вдалі далині. Сосни, сосен теж немає, не знайти їх тут мені. Для маленьких посетителей библиотекари показывают книги о Крыме. Хочу показати таку книжку кримсько-татарського підлітка Аблаєва Бекіра. Вона презентувалася в Києві в 13-му році, і він подарував цю книжку нашій бібліотеці, ось підписав «Добра и мира» ще до аннексии Крыму. Рассказывают об истории Крымского полуострова и крымских татар. У ніч з 17 на 18 травня 1944-го сталася найбільша трагедія в історії кримських татар. Відповідно спеціального декрету Сталіна цілу націю звинувачено у підтримці під час війни німецьких нацистів піддали депортації. Дети-переселенцев крымских татар рассказывают стихи на родном языке и танцуют национальные танцы. Когда звучит песня Джамалы 1944 и показывают кадры депортации крымско-татарского народа, посетители не сдерживают слез. Зацепило очень. И, конечно, где-то луна и слово «Крым», и слезы наворачиваются на глаза. Но сегодняшняя презентация, праздник этот, который нам презентовала библиотека, очень огромное впечатление, эмоции, просто даже нет слов. Спасибо огромное им. Видно, что люди прониклись нашей проблемой и проблемами нашего народа и действительно поняли. Устроить такой праздник решили сами библиотекари. Директор Яна Беленко рассказывает, муж у нее крымчанин. После аннексии Крыма ни разу туда не ездили. Ей слишком больно смотреть на то, как сейчас оккупанты относятся к крымским татарам. Інформація не дуже втішна до нас поступає. Ще тиждень тому взагалі це було дуже печально, коли прокотилися ці обшуки і навіть арешти. І мені здається, що в цій складній ситуації держава повинна більш чітко визначати свою позицію. Маленькие крымчане пошли домой не с пустыми руками. Как и полагается, из библиотеки понесли книги. Библиотекари на этом останавливаться не собираются. Планируют устроить День крымско-татарской культуры. Наталья Калинка, Эльдар Исматов, Заман, АТР.